la conexión RCA que va cableado hacia la tarjeta del preamplificador y otros. Vista de las pistas y puntos de soldadura de los componentes que están montando. Lo siguiente que vamos a ver es la tarjeta donde están montados los componentes de rectificación de voltaje. Aquí vemos componentes como los reguladores que están disipados, el bus de datos que va con líneas de voltaje para la alimentación del preamplificador. Aquí la información que nos da la tarjeta de las líneas que conducen voltajes y comunicación hacia el preamplificador. Encontramos voltajes como menos 77 voltios, más 77 voltios, más 18 voltios y menos 18 voltios. Ya lo demás es otro tipo de información de comunicación hacia el preamplificador.